guarda, guarda come sto sfida Multicina oddio culaone, culaone, culaone ciao ragazzi, ciao non ci credo se trovo anche la ld insieme è la fine qualcuno faccia la clip qualcuno faccia la clip burst di lanza alla seconda multi culaone, culaone, culaone alla seconda multi mi va bene anche se è solo la burst se c'è anche la ld in mezzo no, non c'è a e all'arena non ci credo Culaone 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 Niente ragazzi, ciao, basta, la live è finita No, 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 va via La live è finita No, è veramente incredibile No, no, va via